ukhona ube nezinto zokuhlalisa futhi ngenxa yalo hayi angeke hayi nabasabuya sendazi kakhulu ngibonile ngibonile ukuthi impilo namasiqhube manje yamkelani isigcina nhloko sofundisa yamkelani ifundzekisibalo ithi ngenzekisibalo aba bantu bathi receive receive bakhetha yona asi-receive ithi kuthiwa yamkelani yamkelani sure kodwa sizokwamkelisa ngoba sizakuxakana nento phangaphandle ngoku kuthiwe yiyo le yamkelani namhlanje ndinifundisa ukuthi xa kuthiwa yamkelani mamela laa nto kuthiwa yamkele ngoba le nto izawunceda ikhona into ezawufundisa laa nto bekuthiwe yamkele apha xa uphuma apha ezawufundisa only yona le xa ugqiba uphuma apha khambe uyamkele ubeke ilizwi zokuchitha ezi hours apha singaxhotyiswanga xa kuthiwa yamkela samkelise sisi nalo ikrele lomoya elilizwi likaThixo lamkelani ilizwi likaThixo lakuthetha ilizwi likaThixo lamkeleni ngentliziyo ezinenyaniso ezihlangulekileyo ulamkele uligcine ilizwi likaThixo xa ugcine ilizwi likaThixo ugcine intliziyo so ngoku i-bottom line ithi intliziyo intliziyo yakho nentliziyo kaKristu ziyashungulelana ngakho konke ukuthandaza nokukhulu nithandaza amaxesha onke nikuye umoya nithandaza ngawo onke amaxesha iindidi zokuthandaza itsho lesiso ithi ngakho konke ukuthandaza ngakho onke esingesini kufanele ngithi with all kinds of prayers all kinds of prayers how many kinds have you got to pray how many prayers have you got? How many kinds of prayers do we have? Because it all. Because each one directed now. That one prayer, that other prayer, that other prayer, and that other one. As is well happens because there's these prayers of our sense. As is our it's because there's these prayers as we are only doing this one prayer. Akakho umuntu okwazi ukufundisa umuntu umthandazo the more you pray, the more you pray. Umthandazo kuzala umthandazo because the more uthandaza, the more udaleka umthandazo, the more uthandaza, the more udaleka ude ube nazo all these kinds of prayers so that xa ufika utshaba ngokuhlomba ukwazi usathane umnikede ngalezi umbethe ngawo uphume ngapho ngalezi uthandazo because we've got it all sonke isikwele akuthiwa sonke isikwele it means jonga unazo zonke nasemthandazweni to-unlock the nazo zonke ezindidi zokuthandaza. Yes, sawuzenza bomama nindize ngemini sizozenza sizokuthandaza ngaloo mina akho sithethi kombe uzawuthetha azanxebideki nam sizomqula siligangati sithi jonga siphume emnqamlezweni jonga siphume emnqamlezweni jonga sawulala uyeswa yabona apha kuzawulala uyesu kulakona uzawulala uyesu asindalanga zoyithuba ungabova nje ingathi akho nto ulwanayo ungapha kwayo ithatha iplatform because uyayinika niyiphakamele loo nto ngako konke ukuzingisa nokukhula ithi ke niyiphakamele le nto sigqibayithetha le nto yale mithandazo ningayilaleli niyiphakamele loo ixesha lakhe liphelile chelezela mama ngenxa yabo bonke abangcwele nangenxa yabo ukuba ndiphiwe ilizwi ekuvuleni umlomo wam
ndim ke ngoku ndiyasicelela apha ndim ke ngoku yayinguPaul ngoku angazi wayisela kobani khawuphinde mama ndim ndiyasicelela apha kuni ngenxa yabo bonke abangcwele nangenxa yabo ukuba ndiphiwe ilizwi ekuvuleni umlomo wam.